datang di Faktasik Dunia. Es krim. Siapa yang tidak suka dengan makanan yang satu ini? Es krim sendiri adalah sebuah makanan beku yang terbuat dari produk susu, seperti krim atau sejenisnya yang digabungkan dengan pemanis, guys. Dessert yang banyak disukai oleh anak kecil hingga orang dewasa ini ternyata memiliki banyak fakta yang belum diketahui. Apalagi sebelumnya banyak beredar mitos-mitos yang menyebutkan bahwa tidak baik mengonsumsi es krim saat dalam kondisi sakit. Tanpa kita sadari, sebenarnya es krim juga mengandung banyak manfaat, salah satunya dapat menjaga kekebalan tubuh manusia, guys. Dan dalam video kali ini, Faktasik Dunia telah merangkum fakta-fakta menarik tentang es krim ini, guys. Penasaran kan? Yuk langsung aja kita simak videonya. Yang pertama, tidak menyebabkan gemuk. Es krim yang memiliki kandungan lemak, terutama lemak jenuh, menyebabkan banyak orang yang menghindari untuk mengonsumsi makanan ini, guys. Apalagi jika sedang menjalani program diet. Biasanya makanan manis seperti es krim ini akan selalu dihindari. Tapi tahukah kalian bahwa es krim ternyata tidak menyebabkan gemuk loh, guys? Hal itu dikarenakan setiap takaran sajinya, es krim hanya memiliki 15% dari kebutuhan lemak perharinya. Jadi kalian tak perlu merasa takut lagi untuk mengkonsumsi makanan manis yang satu ini. Tapi perlu diingat, mengkonsumsi es krim setiap hari juga tidak baik untuk kesehatan ya, guys. Yang kedua, menurunkan stres. Bagi kalian yang mengalami stres berat karena pekerjaan kantor ataupun karena banyaknya tugas kuliah atau tugas sekolah yang menumpuk, kalian bisa mencoba untuk mengkonsumsi es krim loh, guys. Dikutip dari healthbenefitstimes.com, es krim memiliki zat endorfin serta dapat mendorong produksi trombotonin yang menurunkan tingkat stres serta meningkatkan mood dalam diri kita loh, guys. Yang ketiga, tidak bikin batuk dan pilek. Ada sebuah mitos yang beredar dan banyak orang tua percaya bahwa mengkonsumsi es krim akan menyebabkan batuk dan pilek. Tapi ternyata mitos yang beredar seperti ini keliru loh, guys. Menurut James Steckelberg, konsultan di divisi penyakit menular dan profesor kedokteran di Mayo Medical School Rochester, Minnesota, es krim ternyata dapat menenangkan sakit pada tenggorokan dan memberikan kalori yang dibutuhkan oleh tubuh saat tidak nafsu makan, guys. Jadi para orang tua tidak perlu khawatir lagi untuk memberikan makanan manis yang satu ini pada sang buah hati, tapi tetap pada porsi yang sesuai ya, guys. Yang terakhir, menyebabkan gigi berlubang. Meski mengkonsumsi es krim memiliki banyak manfaat, tapi jangan diabaikan juga bahwa setelah mengkonsumsi es krim akan ada bahaya yang menghampiri jika kalian malas untuk menggosok gigi, guys. Salah satunya adalah gigi berlubang. Gigi yang berlubang disebabkan oleh fermentasi sisa karbohidrat dan gula yang menempel pada gigi. Hal ini tentu akan merusak gigi dan menyebabkan gigi menjadi berlubang, guys. Jadi pastikan bahwa setelah mengkonsumsi es krim kalian harus menggosok gigi untuk menghindari gigi berlubang ya.